Tabbagi pitu si daginna, atena bage pitui, baona bage pitui, alosinna bage pitui, juku khasna bage pitui, daginna yase'na tujunna poncinna bage pitui, bage pitu manengi. Daging yang ada di bagian punggung ke depan tabage pitu toi. Sininna iyaro tae pitue sukku seluruh anggota tubuh sapi dia dapat. Jadi, terima kasih. Perjelas itu yang masalah karobai pembagian dagingnya, Ustaz. Oh, iya, iya. Pak, biasa ye kopi itu tahu, biasa terjadi sengketa pembagian daging. Iya. Mega ladde terjadi ya. Ya, pembagian, sengketanya pembagian. Jadi, mungkin engka trik-trik pembagian daging kurban dari Pak Ustaz, dan berapa persen dikasih yang berkurban, berapa persen dibagi ke yang berhak. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selesai. Oke, oke. Ya. Silakan, Pak Ustaz. Baik. Oh, iya. Iya. Terima kasih. Pertama, maki. Magai tau matewe na passidekkani melo najama ko rewe. Tania sempajang. Padahal sempajangnge kan mancaji ukuran. Iya, ko iya makanja, makanja mana lo monri. Dan dialah yang sholatlah yang pertama diperiksa. Iyaro sempajangnge, Pak, iya ko ijamai, degaga tambahan pahalana. Tidak ada tambahan. Iya ko 1000 rakanna ijama, 1000 tomi rakanna irekeng. Iya passidekka iya napura mo tabbere ciceng. Iya pa napaja tattamba iya tu pahalana ko kama i lino. Jadi iyami tu pahala siupu lino passidekkai iya sempajangnge de. Iya namo maga galatta massempajang iya tamate de namo kita tambah pahala sempajatta. Nasaba de nagaga wedding tapigau. Tapi iya passidekkai namo mateki selama namanfaatkan tau iya nupurae tassidekkang, jalang appalanna matteru kama pi lino nappa paja. Makkiro iyampai makkeda kene iyalengngi kesempatan tau matewe rewe pe malokko lino passidekkami mena jama. Nasaba iyami ro gaga lari matteru pahalana. Iya sempajangnge ka ko ijami 1000 raka, 1000 raka ngirekeng, iya ko ijami 2000 raka, 2000 mi raka taddekeng, seko miro. Iya ko to mate na de gaga yaseng makkeda tattambai mopi jala mopi pahalana de, kecuali engka anak-anak pura tapagguru massempajang. Najamai sempajangnge lolongengngi bonus. Passidakkai mi tu de. Iya pa napaja ko paja namanfaatkan tau. Iyanatu nakkeda Nabitta kene muissengngi alemu makkeda mate ko ko bajai, nengka batu karomo ko limammu tanang laloi. Mate ko matu natuo iya gagae nabbua napakkegunai te nanre togi olokolo tettai manci passidakka lokko riko. Nah, itulah keutamaannya. Yo pidi anak monre magalaki mattebbang aju. Itu motor tadi magala mattanam. Iya. Kemudian masalah yang kedua tentang sempajang. Iyaro sempajangnge massempajang issaki nakurang sirakang. Semua sholat sebenarnya. Engka makkedde langsung, iya ko makkiro taparingngerangi Pu Imang. Iyaro koe monrinna langsung tapodakka de kurangi sirakang. Akkedde'ni paggenne'i sirakang, malai sirakang de'ni ulangi maneng. Sirakammi yala nappa terakhir sujud sahwi. Terakhir sujud sahwi, nappaki mabbere selleng. Tapahani? Iyami ko engka namakmu makkedde, engka to de naulangi pe maletto pa. Tidak. Mestinya, mesti. Satu, satu. Satu. Mestinya, iyaro koe monrinna imangnge, itu penting. Paringngerangi makkeda kurangi siddi. Namo massuni tauwe, Pak. Namo massuni okko pintue nakkeda kurangi je seddi, mo na sirakaddi, rewaki pemeng. Tinggal disempurnakan yang satu. Itambai meni. Iyami ko sunnahna isalai ciddi ka waji iye. Iya ko waji e, Pak, mesti dipigau'i. Ko waji'e kurang, mesti tambaiwi. Ipaggenna'i. Iyami narekko sunna'e, bara'na de'na nattahayya pammulang. Sujud sahwi bammi de'na nalai tahayya pammulang. Apa sunna'mi nasalai. Ika makkiro. Iyo poko waji'e kan raka'e kurang, raka'e kurang. Berarti harus makkedde malai takbir kembali untuk menyempurnakan. Nalai sirakang, selesai matu nappa sujud sahwi. Makkiro ya. Itu yang penting saya sampaikan untuk masalah itu. Engka pa ciddi aga ro na ciddi? Pembagian daging kurban. Iya. Pembagian daging kurban. Engka pa yolo na? Ya, anu, Jenne Nurul Oh, Jenne Nurul Salsabila. Kalau ini saya ndak tahu. De wissengngi ko makkeda, tapi ya ko makkedai, de nitarima sempajangnge ko de nassa jenne, de na de nitarima, Pak. De nassa. Ya ko jenne de nassa, de nassa sempajang. Maka ditarima ga? De na mungkin ditarima ko de nassa. Itu. Yo poko assamoi itarimana urusanna Puang Allah Ta'ala, tania urusatta. Iyami ko makkedai Jenne Salsabila, palingang iya tu tau panritae kemungkinan itu masuk ke tarekat, dia bicara tarekat. Takkutanangi makkeda kega yaseng, ka itu Salsabila kan air. Itu air yang mengalir di dalam surga. Itu kan sungai. Sungai di dalam surga itu kan Salsabila. Iya. Jadi ko makkeda waena suruga ipake, yang saya masuk kalau kita air surga itu kan iya cappa nasikku siba cappa nenga. Pabbura iya tu. Yalai cappa nokko engka tu biasa ko tu mitti, denna taddenna, yalai iyaro, yalai tu ko cappa na nappa inung. Itu pabbura ladde, bacangi salawat. Saya tidak tahu kalau ada yang lain. Ko makkedai iyaro ipake, wallahu a'lam. Kalau obat, saya pernah dapat sama gurutta. Makkeda iya ko meko malai pabbura, jenne okko itu. Cappa naingae siba cappa nasikku. Yala lele wali tu pabbura ladde. Ko tu pura majjenne, aja ni sussu. Yala bammi ro ko cappa, engka tu ko tu dena meta denna, engka tu ki inga e to taddenna. Magele-gele tu. Itu obat, obat penyakit dalam. Banyak penyakit yang disembuhkan itu. Gitu. Jadi nala gurutta tu nabacangi salawat, nala pabbura. Ko engka anak maderri serru matanna, iya tu napake gurutta. Pai jenne akko tu. Iyami ko pabbura untuk 40 jenis penyakit, uleng tellu pi. April, bulan 4. Tapi sitodo-todo tellumpenni bosi. Sitodo-todo tellumpenni, de to gai bacangi. Iyala bawang mi iyatu ya jennei sesanna nappa iyala pabbura. Itu hadis. Tapi uleng eppa pi. Tapi tellumpenni sitodo-todo. Bosi wenni, bosi toi wenni na pemanna, bosi toi wenni pemanna. Berarti itu yang diambil, dikumpul itu yang tiga malam. Iya ko air Al-Quran, siwenni mi pattima nappa ibacang. Itu panjang bacaannya. Fatihah, Ayat Kursi, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Al-Kafirun, masing-masing 70 kali. Ciceng mi tudangi bacang. Saya kemarin di Irian itu baca, mappammula tette 12 ubacai, pas imsak nappa selesai. Nah, iya. Itu obat. Tapi makanya Nabitta iya ko pakei pabbura iya wae, na de nasau lasamu, de nagaga dottoro wedding burai. Itu situ kanjana. Iya ko tau mandul, iya ko tau manang, wedding punna anak gara-gara iya wae. Itu barakatnya itu wae. Jadi memang air ini yang sangat dicari sebenarnya orang, cuma dia ini semakin buat itu wae. Makanya itu teh air Al-Quran, itu mahal sekali kalau dijual. Nah, sebab memang harus dibacakan pada saat tidak ada suara yang bunyi. Deno dengan kesadda tamu. Itu saya kemarin di Irian itu melo sidarong dongi. Saba' napasipulung manengngi jamaah, nappa nabawa maneng lao koro, Pak, de' melo doangi alena, Pak, nasaba maka rajing. Iya, nada dodongi, nakku iya nayaseng, idi maccaramangi na idi dodongi. Itu. Kemudian, aga pironna? Pembagian daging kurban. Makie. Iyaro dagingnge engka dua hara yanre. Tau makkarobae. Nomoro siddi daging karoba tinja, nasar. Harangi tanre. Yang kedua, karoba tau mate yang atas namanya orang meninggal, mesti tassidekka maneng. Selain itu boleh, tapi sepertiga mi wedding tala. Idi tau makkarobae. Iyako 9 kilo daginna, iyako meki ama talai 2 kilo sitengnga untuk aleta, iyanaro tataro, tanasui tanre untuk keluargata, anak-anakta. Weddingngi pabbenni. Kemudian sepertiga untuk sedekah. Iyanaro dialengi pangapai, iyanaro dialengi paggere, iyalengi bale keluargata. Sepertiga untuk hadiah kepada sahabat. Weddingi kiring lo Jumpandangi. Wedding yakkibua abo naikiring lo Samarinda. Begitu. Untuk wedding yale kapere, non muslim bisa dikasih karena dia adalah hadiah. Carana ko meloki makanja, iya sapingnge ko purai igere, iya ko malelle ni tauwe, tapisai. Aja tapasigari, makkeda, iya engka tau malelle, engka tau masesse daging, engka tau mabbage. Aja na makkeda ipasipulungi sapingnge nappa laibage, aja. Keliru itu. Makkeda beto carana, makkie. Iya ko purai lelle sapingnge, nalegga aje panna sebelah kanan. Tasessei daginna, daging panna sebelah kanan, langsung tabage pitu daginna. Bage pitu. Tabage pitu memang ni makkeda, oh, pada tana'na iye. Jaji taira ni makkeda, pekku carana bage pitu ira, na pada-pada maneng tana'na iyaro. Usahakangi taira i tapage pitu. Iya ko lega si matu panna sebelah kiri, tasesse isana tabage pitu si. Lega aje riolona tabage pitu si daginna. Atena bage pitui, baona bage pitui, alosinna bage pitui, juku khasna bage pitui, daginna yase'na tujunna poncinna bage pitui, bage pitu manengi. Daging yang ada di bagian punggung ke depan tabage pitu toi. Sininna iyaro tae pitue sukku seluruh anggota tubuh sapi dia dapat. Tapahanni? Mega tu tau sala-salappa. Magai, napasipulu bami dagingnge nalappoi. Nappa natimbang, nasa 70 kilo, nappa napassala ka 10 kilo, 10 kilo. Engka tau mammessa lolongeng jamela, engka tau mammessa lolongeng juku khas. Karena dia ndak paham. Magampang ijama, Pak, magampang jamanna. Peko jamanna. Le aja na iya malelle mabbage. Iya ko engka dua tau malelle, ciddi malelle atau dua malelle, kemudian masesse daging siddi, iyanaro taira-ira. Tuda bani mira-ira tabage pitu, inappa tala-tala memang ni. Pole si ajena sebelah kiri, ala si daginna tabage pitu si. Bukunna ibage pitu to tu. Tulang rusuk terbagi tujuh. Buku allo tabbage pitu, buku lekka tabbage pitu, ajena tabbage pitu to. Dena tassiddi aje bage pitu, engka lolongeng aluru, engka lolongeng pang. Tapi genna iya tu bawang. Sibawa poncinna tappue eppa, tulangnya ke depan tiga, tulang ke belakang dua, berarti pas tujuh. Makanya tu rekenna, iya, Pak, ko makkarobaka. Na iya ko engka napassala, passasse dagi bawang cedde napolo, wissa makkeda kurangi. Aregi napattekke lo koro dagingnge siddi makkedaka tania rengenna iya. Karena saya tahu betul itu. Ko purani sesse makkoro bage pitu bukunna tapassala toi, pitu to kalompok. Nappaki mala kertasa toki 1 sampai 7. Tapaddekke okko dagingnge. Paddekke tui okko kalompokna bukue pitu to. Nappa tapatama okko kacae tagoccangi pitu to. Tateppuni asenna niga makkaroba, jeppuni e. Najeppu ko nomoro siddi kero dagingmu, engka ro bukumu. Supaya de nalena majjello. De namarejji, Pak. Itu sangat mudah. Magampang ladde. Yang penting meloki. Iya miko memi monro maneng manci panontong tajang iya, menjadi masalah. Kan tellumi eppami je tu to ipake, dua mallelle, ciddi marakka daging, ciddi massesse. Iya natu mabbage. Iya limaku pura metto namici gurutta iya. Makkeda, bacamui salawa, nak, ko muakkatenniwi dagingnge pammulang, nappa mubage, insyaallah. Makkotong wita, siattaunna mabbage daging karoba, iya ko iya pura talai dagingnge tu paggompoi, nappa natimbang te namosi sala iya tu siddi toni ons. De nakkeda dapi sitengah kilo. Itu barakkana gurutta. Jadi memang begitu. Tapi juku khas lolongeng maneng tauwe, ate ibage pitu, alosinna ibage pitu, baona ibage pitu, pokokna tabbage pitu maneng. Nah, jadi si, iyanatu nakkeda gurutta, sapi sukku kamma makkarobang, na daging keppa mulolongeng, iyanatu namassu. Pa mega tau, Pak, nagompo bawammi nasaba nalai rippa'na. Ini jadi masalah. Iya. Jadi ini penting, nasaba takkutanangi to, jadi upodangi. Kada makkoro. Maderri iya ta lima, ta pitu sapi, lao bage, siesso. Wissa tanre makkeda teddengi bukunna sipoloi. Teddengi rusu'na kan makanya hitunganna rusu' itu. Tattellu rusu' loppo, dua passeppi. Berarti ko engka kurang, berarti engka lega tu ko tu. Magampang. Buku ellong, iya koe tona ellongnge dua, tellu maneng iya tu. Lettu tujunna, iya ko kurangi silappo berarti mange mabela batena maggere. Matanrang iya tu. Jadi kita bisa tahu itu. Panna engka male gangka lekkona, engka uttuna, engka luruna. Jaji iya ko lolongeng iya luru, de nalolongeng pang. Kan makkiro. Makanja rekenna tu, Pak. De gaga kuranna, iyanatu ampai sukku siddi sapi, nalolongeng maneng tu tauwe. Iyanatu nakkeda gurutta, memang siddi sapi mulolongeng. Bukunna lengka, daginna lengka. Mega mi tau nalappo wami naso 70 kilo. Nabage 10, nabage pitu mani, ta 10 kilo, engka namammassa juku khas, engka juku pang, engka namammassa lolongeng jamela. Ini jadi masalah. Nah, ini, jadi itu saya kira penting saya sampaikan. Kemudian, mendengar apa sumbangan yang Makkeda de to ga gunana sumbangan narekko engka inreng, de nakko aye. De nakko. Iya. Nulle tau tonro iye minreng iya tu, Pak, melo iwaja. Iya, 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 iya. Iya. Iya ko engka inretta, waji iwaja inrengnge. Tapi de nakkeda de ga gunana sumbangengnge narekko engka inreng. De. Namo engka inreng assumbang tokki. Cuma waji'mi waja inrengnge, sunna ipassidekkae. Makkiro. Iya ko engka tau passidekkana napatuju nappa inrenna de nawajai, pada iya tu tauwe ko nabalui HP-na nalliangi pulsa. Paham ni? CDP? Baru dua penanya. Tinggal satu pertanyaan belum bertanya. Oh, iya, iya. Iya, Pak, terakhir nih. Iya, iya, iya. Ah, iya, nah. Nanti 10 nih. Iya. Terakhir, Pak. Terakhir, Pak, tanya nih. Sini begini. Iya, Pak, kita. Tadi Pak Ustaz, saya bertanya. Di sini dua pertanyaan, tapi satu orang bertanya. Mohon dengan sangat supaya diberi penjelasan. Pertama begini, bagaimana kedudukan dalam kompilasi hukum Islam masalah suami istri? Artinya begini, istri dengan suami atau suami dengan istri yang berjauhan tempat. Jika terjadi, karena ia lakkai ye OTT WhatsApp-nya, tangkap bahasa WA-na. Jadi makkai ini, Pak, pernah saya dengar ini. Allakkeno ko tu, wabbene ko iyae. Bagaimana, apakah termasuk kategori talak satu sampai talak seterusnya? Itu pertama. Kedua, bagaimana, yang mana berdosa sebenarnya antara orang massebbo, ini massebbo ya, masbut ya, masbut, massebbo, namanya ko makkeda sering berarti boleh, artinya selalu, setiap waktu massebbo. Yang paling ironisnya ketika orang massebbo itu, Pak Ustaz, dekat dari rumah masjid. Yang paling rancunya, parewa masigi. Bagaimana statusnya ini orang? Bahkan ada masyarakat bilang, bilang dia anak sabok makir Pak Bas, mak bangkai. Nah, mohon dengan penjelasan Pak Ustaz. Terima kasih. Iya, sebelumnya. Terima kasih. Pertama, iya ko makkunrai makkeda allakkaino ko tu, abbaineno ko tu allakkai, aku itu tidak jatuh talak. Karena tidak ada hukum talak yang keluar dari bibir istri atau mulut istri itu tidak berlaku. Namun apa makkeda utellak ko tidak bisa. Karena tidak ada hukum talak berlaku dari istri. Namo congkiri makkeda utellak, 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 ko dia lebih berlaku. Karena istri nanti berlaku talaknya ketika dia mengajukan kepada pengadilan agama, nanti pengadilan agama yang menetapkan talak. Jadi tidak bisa. Iyanatu ampai makkeda massarra tinro je. Engka ko Malaysia lakkainna. Na 10 ni taung. Berarti melo mabbene, melo mallakkai makkunraie. Makkeda napurani mallawar, nasekko ni tau massarra, tetap tidak bisa. Kenapa? Karena tidak jatuh talak. Nah, cuma memang kalau laki-laki meninggalkan istri 6 bulan lamanya tanpa memberi nafkah, kemudian istri keberatan dan mengajukan ke pengadilan agama. De nakkeda istri mengucapkan talak. Makkedami istri keberatan dan mengajukan kepada pengadilan agama dan ajuannya diterima, pengadilan agama berhak menetapkan talak satu atasnya. Makkiro, jadi de nawedding makkunrai tella i alena, ndak bisa. Nasaba alena yelli. De nawedding HP makkeda ya meka Ahmad de. Ya ku puanna makkeda meka balu HP ku jaji. Kada meka mabbengi HP ku jaji. Tapi ya ko HP makkeda meka mabbengi aleku, de na cocok. Begitu karena istri itu dibeli, makanya namanya hakut tamlik. Iya tu ampai makkunrai tania tu hak milik, tapi hak pakai. Bukan hak milik. Tapahami to? Jaji namo kasi sabbu makkeda utella, ko utella, ko utella, ko congkiri makkeda utella, ko utella, ko de na melo. Ndak ada hukumnya karena memang tidak bisa berlaku. Karena dia yang dikhitbah. Masa alena yelli nappa alena memang cigau. Kan makkiro. Itu hukumnya. Kecuali dia mewakilkan ke pengadilan agama, itu jatuh talak. Makkiro. Ya ko lakkainna makkeda utella ko berlaku. Ya ko benena mi tidak bisa. Nah, ini. Makanya itu ampai dari dulu ulama kita itu sudah mewanti-wanti itu karena memang sekarang banyak masalah. Kemudian yang kedua, makie, saya tidak melihat hukum masbuknya karena masbuk itu dibolehkan. Walaupun dia tinggal di masjid ko massabbo'i tidak masalah. Karena dalam agama tetap dihukumi berjamaah. Cuma kita harus tahu kenapa dia masbuk. Magi nasabbo. Kadangkala ada orang masbuk karena memang tidak sepaham. De nabbere jama, massempajang ceddi mi ko tengana tau ega. Karena ada paham sekarang, engka makkokkoe yang mengatakan tidak boleh mengikuti imam yang ahli bid'ah. Sehingga makkeda iyaro imangnge engka naujiangngi. Ko iyaro mancaji imang atau sisalai. De nasewada. Jadi makkeda iya ko maccioka mancaji makmum masalah toi. Jadi laomui massempajang tapi massempajang ceddi mi ko tengana tau ega. Itu jadi masalah. Kan ada begitu. Sekarang kan banyak, engka tau makkeda na macawe je bolana pole masigi, maji na tuli massabbo, nattungka memang toi karena dia tidak mau sholat berjamaah. Demi na cocok narekko de nako masigi massempajang. Apa nanggai de nassempajang ko de nako masigi. Jaji laomui massempajang, demi nabbere jama, massempajang ceddi mi ko tengana tau ega. Tania niat na makmumang, niatnya tidak makmumang. Massabbo, de nassabbo, de meto nassabbo, massempajang ceddi mi. De nakkeda makmuma, de nakkeda wakkattai maccio ku imangnge, makkeda meto mi wakkattai massempajang ceddi karena Puang Allah Ta'ala, maccio mu ku imangnge roko tapi niatnya bukan berjamaah. Ada yang begitu, karena dia tidak mengikuti imamnya. Nah, engka masalah, sisala giha, naisseng di makkeda iya imangnge masalah, napoji male gaganna tauwe, atau iya imangnge bacana de nassa, iyanatu biasa makkotu iya. Jadi kita tidak boleh langsung memvonis sesuatu tanpa melihat dasar hukumnya. Jadi mesti rissengi makkeda magai. Makkiro, aja kamu makkedai imam masalah iye. Atau iya tu tauwe napatujui sempajang sunna'na okko bolana, tuli terlambai. Biasa to ka makkotu. Napatujui pa makkeda masoro lebbi ko, ko ka bolaku massempajang sunna. Jaji laoni masigi e, massebbo ni. Terakhiro. Iya to makke tu pada ero na wasangnge makkeda nabalui HP na nallengi pulsa. Itu. Jadi itu penting kita pahami juga kaidah-kaidahnya. Saya kira iyanaro pengelolaan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.